Şu anda Yaşamkent Onur sitesindeyiz. Bu sitedeki en temel sorun hiçbir şöminenin yanmaması. İçeriye hiçbir manzarası da kullanılmaması. Yıllardan beri altında bu şömine Onur sitesi 28 numarada bulunmakta. Biz buna gerekli tadilatları yaptık. Şu anda camı kapalı olarak yanmakta. Hava sürgümüz kapalı. Normal bir yanma görüyoruz. Hava sürgümüzü açtığımızda oksijen içeriye doğru girmekle ve hava sürgümüzü açtığımızda yanma hızlanmakta. Biz tamiratını yaptığımız bu şömineye kullanıcıya şu garantiyi verdik. Camı açık ve kapalı kullanabilirsiniz diye. Şu anda camını açıyoruz. Gördüğünüz gibi yandan çok fazla oksijen girdiği için, hava girdiği için aşırı bir yanma oldu. Ve yavaş yavaş açıyoruz kapağımızı. Camımızı açtıktan sonra gördüğünüz gibi kesinlikle içeriye hiçbir şekilde duman vermeden yanmaktadır. Bu şekilde eski köy ocağı keyfini yaşıyoruz. Ve bu şekilde yanan bir şöminemiz bu salonu kışın oldukça yüksek derecede ısıtacaktır. Oturulabilir duruma getirir mi? Getirmez. Bir Hazreti şömine kadar ısıtmaz. Yapısından dolayı. Fakat şu anda bu şekilde müthiş bir ısı vermekte ve kaliteli bir yanma olmakta. Ev sahibimiz mutlulukla iyi günler.